Ini guys. Bam. Lain goyang ya. Sompong. Kuat. Wan kok pergi, Wan? Pakai rem tangan. Rem kaki. Aku dokumentasi aja lah. Apa? Oh.
Ah, pilih jalan tuh, di situ bawah tuh. Situ ya, kau bebas dulu. Bocah-bocah tolong mesti di situ. Mantap, dah tahu. Kalau kopi biasa bisa lah Pak. Dapat, kau campur kan? Ini beres. Malam gue. Jangan tekan, Pak. Udah tuh, aku udah mau tekan deh. Hah? Udah mau tekan. Udah pas. Belum. Kalau kali bawa bom kembang mancing baru. pindah lagi.
Đây vào đây là vợ. Vâng. Đã tao lộ vào vâng. Iya. Pelan-pelan. Nggak naik loh.
Kau mau coba? Hah? Kau mau coba? Satu tangan aja bang. Putus deh ya. Eh. Ini terus kiawak ya beda. Pelan-pelan. Nggak pakai kamera nih Am. Ini setengah jam main sih. Dia pelan nih. Udang dong. Udang dong. Ups. Wan, cepat wan. Pelan-pelan wan. Strike. Pelan wan. Oh. Udah nih Om. Jepit deh ama, jepit dah. Iya, ini dia hasil tangkapan. Oke. Dulu ada yang juber, namanya Pelalawan dengan juber ke Pelalawan dengan uasir. Upo, uasir tadi, di Boli itu kalau sore Jambi, dijual sama. Am. Mantap. Ambil mancing semalam air sesiwa itu, lu merasakan ikannya. Yang di sini siap ya. Sama juga anak juara juga nih. Kenapa tuh? Juara. Terus, wah ini ada ikan apa nih? Sisi itu. Ikan sisi satu slice ya. Kenapa pancing? Rapid dia. Besar ya. Asik. Ini masih biru Am. Ini yang biru tuh Am. Di sini nih. Oh. Wes. Numpuknya ada baju udang satu. Ada. Ulang lagi. Oke. Ayo Pong, pulang nanti kita langsung ke toko pancing Pong. Ya. Siapa yang panas? Oh gitu. Kita sama dia ya.
Hah? Apa? Ikan. Championship.